ko eni. Ko e folofola ʻoku hā ʻia Teutalōnome, vahe 1 pea ko e veesi 28 ki he 30, ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻetau ʻalu hake ki fē? Kuo fakavaivaiʻi hotau loto ʻe he kāinga ni, he nau pehē, Ko e kakai lahi hake mo lōloa ʻiate kitautolu. Lalahi honau ngaahi kolo, pea tau hake honau ʻā ki langi. Kae ʻumaʻā foki naʻa nau mamata ai ki ha kakai ʻAnaki. Pea u pehē kiate kimoutolu, ʻOua te mou teki, pea ʻoua te mou tokailifia kiate kinautolu. Ko Sihova ko homou ʻOtua, ʻoku hāʻele muʻomuʻa kiate kimoutolu. Ko ia ia te ne tau maʻamoutolu, ʻo hangē ko ʻene fuʻu fai ko ia maʻamoutolu ʻi ʻIsipite. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa e koloa folofola kuo ʻomi he efiafi ko eni, ke tau kaungā vahevahe he efiafi ko eni. Ko ʻeku kaveinga ʻoku pehē mai: Laka atu, tuʻu hoʻo falala ʻi he ʻEiki. Laka atu, pea tuʻu hoʻo falala ʻia Sihova. Talanoa he efiafi ko eni, ko e talanoa maheni. ʻI he taimi ko ē naʻe fakaʻatā ai ʻe Sihova ʻa e kakai ʻIsileli mei he nofo pōpula ki ʻIsipite, naʻe ʻomai ʻa Mōsese ke tataki ki he kāinga ʻIsileli. Pea naʻe ʻoange mo e tuʻutuʻuni ko eni kiate kinautolu: Mou laka atu ki he fonua, ʻoua ʻe teki, ʻoua ʻe manavahē, kae tuʻu hoʻomou falala kiate au. He te u muʻomuʻa ke tali kimoutolu ʻi he potu ʻoku ou tuku atu kimoutolu ki ai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kakai ʻIsileli, naʻe ʻikai ke nau tuitala ki he lea ʻa Sihova naʻe fakafou ʻia Mōsese. Naʻa nau manavahē, naʻa nau teteki. Ko ia naʻa nau fakahā kia Mōsese: Fēfē nai eni ke ke hanga ʻo ʻoatu ha kau mataki ki he fonua, ke tala mai pe ko e hā e ngaahi haʻahaʻa ʻo e fonua ko eni. ʻO ʻoatu e fekau ko eni mei he kakai ʻo tō lelei ia kia Mōsese. ʻO afe ʻa Mōsese ʻo ʻikai ke ne fai ki he tuʻutuʻuni ʻa Sihova, ʻo ne fekau atu e kau mataki ki he fonua ko eni. Pea ko e ongoongo naʻa nau haʻu mo ia he efiafi ko eni, ko e kakai ʻoku lalahi, ko honau ʻā ʻoku tau hake ki langi. Pea ko e kau ʻAnaki, kakai saianiti. ʻO tupunga ʻenau manavahē. Fēfē leva he taimi ni, kuo veiveiua ʻenau fononga. He ko e ʻuhinga naʻa nau fekau atu e kau mataki ko eni, ke nau sio pe ʻoku toe ʻi ai ha hala ʻe taha te nau aʻu ai ki he fonua ko eni. Nau afe nautolu mei he meʻa naʻe talaange ʻe Sihova: Tuʻu hoʻomou falala kiate au, ʻoua ʻe teki, ʻoua ʻe manavahē. Taimi lahi, ko kitautolu ʻoku tau loto ʻaki ke tau tauʻi ʻaki e fili hotau ivi fakaetangata. Ko e meʻa ʻoku tala ʻe Selemaia, ʻoku nau tolo tuʻu honau ivi, ʻenau falala he ivi ʻo e tangata, ʻoku tuʻunga kakano pē e meʻa ko ia. Ko hoʻo falala kia Sihova, ʻe tau ʻa Sihova maʻau. Pea tā neʻineʻi ke talaange ʻe Sihova kiate kinautolu, mou ʻalu taʻeteki, he te u tau maʻa kimoutolu. Ko e fili ko e hā? Ko e laumālie. Ko e tangata ko e hā? Ko e kakano. Pea tā neʻineʻi ke tau paʻulu maʻu pē ki lalo, he ko e tangata ko e kakano. Ko e fili ko e ivi. Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke mālohi ke ne ikunaʻi ʻa e ivi, ʻa e fili? Ko e laumālie pē ʻo e ʻOtua. Ka ke ka ʻalu atu mo hoʻo kakano ke tauʻi ʻa e fili, ko e laumālie, ʻoku ou tala atu, ʻe mālohi ʻa e fili, he ko e laumālie ia. Ko kitautolu ko e kakano pē. Ko e fakaʻamu he efiafi ko eni, tau laka atu, pea tuʻu ʻetau falala ʻi he ʻEiki. ʻOua te tau fanongo ki he tala mai e ngaahi haʻahaʻa ʻoku nau lalahi. Taimi lahi ʻoku tau manavahē pē koeʻuhi ko ʻetau laka atu ki ha taʻu foʻou, ʻoku ʻi ai hono ngaahi nāunau, ʻoku ʻi ai hono ngaahi meʻa ʻoku toe lalahi ange ʻi he meʻa naʻa te fou mai ai. Kapau te ke tuku ʻa Sihova ke ne muʻomuʻa, te ne fai tau maʻau. Fai ha fili ki hoʻo moʻui he ʻaho ko eni, ʻi he efiafi ko eni. Toe pē haʻatau lau mo miniti, pea tau hopo atu ki he 2017. Ko e hā hoʻo fili ʻe fai? ʻE tuʻu nai hoʻo falala ʻi he ʻEiki, pe te ke kei hokohoko atu pē hoʻo tau mo e fili? Ko e paʻu pē kae kei fai pē faitau. ʻOange ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hoʻo falala he efiafi ko eni. Fai hoʻo fili he taʻu ko eni ki hoʻo moʻui ʻi he taʻu ka hoko mai. Pea tā neʻineʻi ʻa e ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaaʻu ʻa Mōsese ki he kolo ʻo e talaʻofa. Ko ʻene toutou afe ʻene moʻui. Ko ʻene fakaongoongo ki he ngaahi kole ʻoku fai mei he kakai. Kapau naʻe tuʻu maʻu pē ʻa Mōsese, ʻoku ou tui pē mahalo naʻe meesi pē ʻa e ʻEiki ke ʻoange hano faingamālie. Ko e pole efiafi ko eni, siasi, tau laka atu ki he taʻu foʻou, pea tuku ke muʻomuʻa e ʻEiki ʻo faitau maʻau. Tuku ā. Tuku ā ʻeta feinga ke tatau mo e fili. Kae tuku ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fai hoʻo tau ʻi he taʻu tau ʻamanaki hanga atu ki ai. Ko e kaveinga, laka atu, pea tuʻu ho falala ʻi he ʻEiki. Ko ia pē, mālō, ʻēmeni.